Nguli tapi malas. Aku siapa lagi? Haha. Semoga suaranya nggak itu ya, soalnya ini posisi HP-nya kebalik seperti yang bisa dilihat. Sep. Dah. Sama aja linksnya nggak ada beda. Aduh, pengen sambil jajan tapi males ke bawah. Oh iya, dia juga ya via Dahara ya. Oke. Ntar kerasin dulu. 私は幼い頃からラフで育ち、探偵士でこの波の音を聞きながら死とともに単法の研究に打ち込んでいました。Terus kenapa pindah? この世は常に変化していますが、その変化の中にはたくさんの似ているものがある。私は炭鉱さんと同じく異境を旅しています。こうして帰ってきて見慣れた景色を目にすると、やはり考えに浸ってしまいますね。剣木がなければここの景色はもっと綺麗だったんだろうな。そうですか。剣木があそこにそびえ立っているのは Mana Amborsia Arbor ya? Yang mana sih? Yang pohon yang ada tulisannya ya? 壮観だとしてもあれは樹下の跡だからね。泉州と異見物は数千年も戦ってきた。剣木が再生したのを見て、きっとみんな心の中では不安に Amborsia 思 Arbor って yang ま mana した。 sih? Gue lupa. Anjir ya, gue taunya Amborsia Arbor itu yang ngelahirin anak rusa itu kan. 一度種がまかれた以上、どんなに阻止しようといずれ芽吹きの時はやってきます。Gitu 薬 kah? 王秘伝が再び現れたのと同じように、剣木の再生は避けられないことなのかもしれません。この種は泉州の祖先が調整を求めた時からまかれていたのですから。 Bisa jadi. Kenapa? Iya juga ya. Kenapa topiknya itu ya? Jadi serius gini, saya kan nggak serius-serius. 警察でした。炭鉱さんと元凶様は Oh mereka ya udah. Maret kita kayaknya lebih baik ketemu Bailu aja deh. Kita bisa main-main sama dia. Ngebicarain hal serius, pala gue pusing. 相談？どんなこと？ 私は同盟からの命を受け、探偵士に積もった汚れを払いに来ました。 Bajir, kotoran lama, ada banyak itu kah? Kotoran? しかし、ラフの探偵士はほころびが多く、とっくに取り返しのつかないところまで来ています。 Waduh. 私は治療法を探しているのですが、 Pembicaraan orang dewasa. Maret, kita harus pergi 何か kemana 案は Maret? ありませんか。俺は寿命族だが、ここにいる2人の仲間と同じくよそ者だ。レーサさんが求める治療法に口出しはできない。が、 Maret, 一つだけ kita kayaknya harusnya pergi deh Maret. Pembicaraan orang dewasa macam apa ini Maret? 寿命族と探偵士は Oh 長ら tidak. く密接な関係を築いてきた。探偵士の現状を変えるには、レーサさん自身双方から距離を取り、しっかり客観視する必要があるだろう。 Gitu kah? 政務のことはよくわからないけど、薬王秘伝はずっと探偵士の中で活動してきたらしいし、レーサさんがその影響を排除したいと思うなら将軍と対策を。 Ya ujung-ujungnya Shogun. Tapi kan sekarang Shogun tuh lagi ngobrol sama itu anjir Huayan. Lagi dijepit sama Fei Xiao juga kan. Fei Xiao Huayan kayak lagi ditanyain kan disalahin gitu. わかりました。二人とも答えてくれてありがとうございます。 Gak tahu itu bisa membantu atau enggak, tapi kayak ya udahlah ya. 低級の荒野の威力は剣木を切り裂けるほど強力だというのに、己の命を存続させたいという凡人の渇望は断ち切れなかったよ Ngobrol うで sama す angin ね。 Indonesia.
Kira berhenti kenapa? Untuk mematakan tapi 例えば運気軍 apa は逆王秘伝の残党を排除することはできましたが、探偵士の人々の心を鎮めることはできませんでした。 gue bilek sama Maret. Dia ngomong apa tuh aja? Entahlah. Aku tak tahu. 先週の祖先はこうなると知っていたから剣北の健康を見守る責務を与えた。 Anjir, handset gue ngecas-cas dari tadi, 結局 Cok. は寿命族も凡人に過ぎなかったんです。 Oh. Terus sekarang gimana? Intinya gimana tuh, Lisa? 今から Lisa, 30年 Lisa, Lisa. Nah, Lisa aja 指定 Lisa. だった Oke 私の Lisa. 恩師は早くにここの暗流に気づき、それに対して抜本的な改革を行おうとしました。 Oh. しかし彼女は医術には精通していましたが、人の心には疎く、探偵士の深部に潜む病巣を切除する方法がわからなかった。 Oh, itu そうこうしているうちに sebabnya. 師匠は誰かにはめられ、先週主命に追放されたのです。 私 Anjir. もそれに巻き込まれ、ラフを離れるしかありませんでした。 Oh. Ini kayaknya mata aduh. Kayaknya mata gua rada-rada deh. そして当時その件の仲裁を担い、追放令の許可を出したのが Oh. 慶元将軍なのです。 Wah, seperti yang bisa diharapkan dari King Yuan. Gila, King kita satu ini emang bisa diharapkan sekali, guys. Gila, King Yuan emang di atas jenderal semuanya. Gila. Luar biasa. 探偵士の状況がここまで悪化したのは薬王の反逆者だけのせいではありません。 Anjir. かの新作将軍も今回の件に対して Gila, udah nyampe merambah ke Divine Foresight. Foresight. Bodoh amat. Ya pokoknya gitulah. Wih, udah merambah kemana-mana ya. あら、元凶様、顔色を変えてどうしました？ Kenapa tuh? 安心してください。立場ある者は自由に振る舞えないという道理は分かってるので、将軍を恨んだりはしません。私たちのような年齢の大人にとって支援は贅沢なものですからね。 Terus sekarang gimana? 姉さん、お姉ちゃん、 Loh, おかえりなさい。ずっと待ってたの。 lah ini Yunli. Lah ketemu lagi. Kayaknya emang gak jauh-jauh dari sini deh. Gak jauh-jauh dari deh. どうして海援将軍のところじゃなくて探偵士にいるんです？ Ya ampun. Ketemu lagi sama di bocah satu. 紹介しますね。こちらの元凶様は Saya juga saya. Kita. 因縁の相手にはよく会うって。 Luofu itu nggak segede yang lu kira, Yunli. 君、今度こそ盗んだ剣を返すんだ。 Adalah geldutnya antara dua bocil. Guys, gimana nih guys? なるほど。紹介はしなくて良さそうですね。 Lingsha ini gimana dua bocil bertengkar, Lingsha? なんでここであなたに会うわけ？もしかしてずっと私の後をつけてたの？ Kita nggak ikut-ikutan. Kayaknya gue perlu 僕に popcorn は deh. やらなきゃいけないことがあるんだ。 Popcorn. Siapa yang jual 付き歩 popcorn くのに sekarang? 忙しくて剣を返す暇もない君とは違ってね。 Astaga. Maret. 物は持ち主に似るっておじいちゃんが言ってた。私、あなたの剣と話をしたんだ。 Ya ampun. そ Anjir. したら Ngobrol sama pedang. Wah gila. Gila. Di luar nurulnya gimana tuh? でもまともに扱ってくれないって嘆いてた。 Waduh. Ngobrol sama pedang tuh. Si paling 今 ngobrol sama 改 pedang. めてあなたを見て、剣は嘘をついてないって分かった。私が剣を奪ったのはあなたが剣を大切にしてなかったから。そんなデタラメ信じると思う？
主命からの客人だからって何度も我慢したのに、君は少しも相手のことを考えないんだね。もしかして主命には他人のものを取ったら返すっていう常識がないのかな。ini aduh kayaknya gue この被験を見て。今あなたに返したところでまたすぐ別の人に奪われちゃうと思うけど、運気軍は武器を手放してはならないって教えは聞いたことある？この場で剣を返すことはできるけど戦場ではそうはいかない。ああ、この被験本当にかわいそう。atau gelap saya pusing guys. もう返さなくていいよ。僕が Anjir なくした beneran gelut kah? 自分の力で取り戻す。 Oh my god beneran gelut kah? Panggil jenderal. Mana jenderal? King Yuan. Nggak tahu. Siapa aja gitu. Jenderal Huayan, siapa gitu. あれなんだけど、あの二人実際どっ Siapa ち yang の lebih 方が kuat? 強いのかな。 Bentar, biar aku わからない prediksi. だよね。ただ純粋に興味があるだけだから。今日は私が探偵士に就任した日だという。 Yan King sudah melalui banyak melawan dengan sepuh, tapi Yunli mungkin kita juga nggak tahu nih power gimana. Tapi kalau secara meta sih ya Yunli ya. わかった。 Emang luar biasa sih. レーサお姉ちゃんが嫌がるならここで戦うのはやめる。 Lah gitu doang anjir. 嫌というわけではありませんよ。それに一度剣を抜いた以上、腕が jadi lah. Oh iya anjir. しないでしょ。 Gue nggak tahu deh. 私が受けた報告によれば、今も探偵士の同点の周囲で意味物が出没しているそうです。 Oh. これはおそらく Wah, ide bagus. Wah, lihat. Lisha bahkan lebih pintar. Bagus. Solusi yang bagus. どちらの力が上か勝負したいだけな Itu ら、 bisa sekalian お membasmi 互いに musuh 剣 ya. を向ける必要はないんじゃありませんか。 Sekali dayung 2-3 pulau terlampaui. Iya. Betul. それって意味物を切るってこと？ Ada. なんかつまんなそう。 Ini kenapa 意味 ya? 物を始末するのは運気軍の責務だ。レーサさんが口を出す必要はないよ。 Nggak ada. 僕が全部倒すから。 Anjay, Yan King sudah menjadi dewasa guys. Gila. 自分だけ媚び売らないでくれる？レーサお姉ちゃんが必要とするなら私だって喜んで手助けするんだから。 Hele. Udah ini kayak apa namanya? Oh, dia anak gak bisa. Ya udah gua aja. Apa sih gua bisa tadi cuma pengen ngeluh dikit doang, nggak boleh gitu. itu apa namanya perumpamaannya? とっても嬉しいです。 Anjir udah kayak vibe anime ya. Sedang kayak apa tuh? Rival. Nah itu dia. Let's go. Boleh. Let's go guys, let's go. 薬王秘伝が滅びた後、彼らが飼育研究していた意味物がここに残され、 Lalu そのまま居ついて繁殖したようです。 あなたたちが腕比べをするなら審判は私が引き受けましょう。 Wih gila. 今から15分の間により多くの意味物を切った方が Let's 勝ち。 go guys, saya jadi penontonnya aja. レーサお姉ちゃん、また堂々と人をただ働きさせる気だ。 Ya kan? Emang ngeliciknya sama aja 分 ini. 離、これは2人のためでもあるんですよ。あなたたちは勝負をつけたいようですが、 Pintar, bijak. Itu namanya bijak, bukan jahat. Itu betul. やっぱり指定様は考えが行き届いてるね。 Yan King kayaknya terlalu memuji. Padahal dia habis dimanfaatkan. 2人とも準備はいいですか？ Enggak, dia yang jawab ya. Oh ya, mereka yang jawab, bukan gue. Loh, kok Yan King jir? Weh, kok gue pakai Yan King? Mending gue pakai Yunli, Cok. Apa ini? Anjir, nggak bisa diituin. Alamak. Mana nih gue? Depan, belakang? Depan ya. Ngobrol sama Lingsha dulu. Oke. 私の前任者が残した負債はかなり多いようですね。繰り返しになりますが、
今から15分の間より多くの意味物を切った方を剣を抜くときは十分注意してお互いを傷つけないようにしてください。 Siap. レイサーお姉ちゃん始めていい？ Gue lupa. Anjir, lupa gue ganti, Cok. Oh gitu. Oke, karena gue pakai Yanking, gue menangin Yanking. Bodoh amat gue. Salah lu sendiri. Siapa nama lu? Yunli nggak mau masuk ke tim gue, jadi bodoh amat. Udah. Anjir, gak ada healer, Cok. Gue baru nyadar. Oh my god, tolong gue. Anjir, gue baru nyadar gak ada healer. Oh my godness. What I'm doing? 剣をまともに扱えないくせに意外とやるじゃん。Waduh. 手数は多いのに急所には大して命中してない。 Woi. あなたの Bentar dulu. Enggak, gue nggak terima. Gue nggak terima. Ntar dulu, edit ulang tim. Udah amat gue nggak terima. Oh, ntar gue harus pakai 100% kekuatan gue gitu. Dia pakai crit kan ya? Hanya aja berarti. Ya. こんなに適当に使われるなんて本当にもったいない。 Berisik. Nggak mau gue mau yang menang, bodo amat. Salah lu sendiri tadi karena lu nggak mau masuk tim gue yang menangin Yanking, bodo amat. 避けられない。かくれんぼしよう。答え見つけてごらん。 Udah lah, auto aja. Capek guys. 我に力を。剣飛燕のごとし。剣をまともに扱えないくせに意外とやるじゃん。手数は多いのに急所 Loh, には大し anjir. て命 Kok 中してない。 damage-nya sakit amat ya? あなたの剣こんなに適当に使われるなんて Kok 本当に damage-nya も sakit っ amat たい ya? ない。 Diam. Mau berisik. Kok damage-nya sakit amat ya? Tar. Kok damage-nya sakit amat ya? 宝剣たち行け。ケイン俺に従え。代価を払ってもらう。 Kalau gua naikin nggak ada skill point. Kalah kak gue. Kok gua nggak terima ya?剣飛燕のごとし。遊んでよ動じないでかくれんぼしよう。答え見つけてごらん。 Pegel anjir. 我に力を。ケイン俺に従え。魔剣天内。 Udah lah, bodo amat. Kalah dah tuh. Salah sendiri anjir pakainya Yanking, Cok. Ini Yunlinya kenapa damage-nya sakit amat ya? 剣飛燕のごとし。守るべき者のために打ち崩せ。 Anjir. Nah, kenapa gue nggak terima anjir? Gue kayak berasa kalah sama NPC, tapi kayak ya udah lah. 剣飛燕のごとし。 Mungkin emang ini takdirnya.
tadi baru muncul apa namanya fuanya. Ya Allah. Dari tadi. Bentar, ini sampai ronde kapan nih, Jin? 我に力をケイン俺に従え Jelas banget. Nah itu dia. Ah, gua kira tadi sampai kapan. どう？私の勝ち。 Jir, あなたの剣術は乱雑でただ速さを追求してるだけ。ラフの運気軍の剣術も大したこと apalah. ちょっと化け物を切ったくらいで調子に乗らないでくれるかな Sabar ya Yan King, tadi emang gua nggak terlalu ituin lu sih. へえ、じゃあ私を倒してみたら？それかいっそのことあなたの剣を全部こっちに Sabar ya 渡 Yan しちゃ King, えば？ maafkan saya tidak berusaha 私の dengan 方が baik. うまく扱えるしね。 Emang bocil sombong ini rasanya minta digaplok anjir, ini ngiketin gua sama lu 最後ま awal-awal で付き合 cok. ってあげるよ Lah. Lah. Wah, gelut beneran cok. Wih. Kaget gue hampir aja gue ketimpa. MC gue hampir ketimpa itu. Anjay, gila. Wih. Lucu banget lu ya, dasar. Tahu nih, dasar anak-anak muda emang kerjaannya berantem mulu で ya. も一方は攻撃をかわすことしか知らず自分は俊敏だと思い込んでいるもう一方は怪力に頼り一撃で敵を倒せると妄想している戦術と技術どちらも欠けているわ Kombinasi yang cukup timpang ya. あなたは？ Anata, parah. Jenderal Fei Xiao ditanya Anata wah. 通りすがりの観客ってところかしら Ada, lihat Fei Xiao sedang merendah sampai ke inti bumi. Gila. ラフの演武典礼が始まれば演武台の上でいいものが見られると思ってたんだけどまさか病人の治療をする探偵士でこんな素晴らしい戦いが見れるだなんて思わ Terlalu なか banyak った kejutan. ラフって不思議なことが起きるのね Iya. でもちょっとだけ言いたいことがあるのこんなところで死闘するより私は2人が演武典礼の場を借りて演武台の上で正々堂々と相手を叩きのめすところが見たいそうすればどんな恨みだってきれいさっぱり消えるでしょ恨み何か誤解してるみたいだけど僕はウンリと手合わせしてただけだよ Apa iya? Ada kayaknya gelut dengan cara hati ke hati deh. 一人は被剣を使っててもう一人は巨大な刃物を振り回してるのにお互い恨みはないって言われても信じられるわけないじゃない Tahu tempe. まあ秘書様、どうしてここに？龍女様の診察は終わったんですか？ Tahu nih. 秘書？もしかしておじいちゃんがいつも話してる？ Tahu dia ini sebenarnya jenderal. Kalian ini manggilnya Anatawa. 天撃将軍 Parah ya. 私ってラフでも結構有名なのね Oh cukup tentulah. Iya. 当然でしょう。大将将軍の名を知らない人はいませんから。 So. Betul. 大将将軍その呼び方ちょっとうぬぼれすぎじゃないダメ Ele. ラフには無 Terlalu 将軍 merendah が ke いるって inti 聞い bumi た ya から gini. 私も自分に称号をつけたの Hah, jenderal 憂いな tidur. し悔いなし敵なしの三無将軍ってね
gue nggak tahu kenapa dia tiba-tiba berpose, tapi kayak iya こ udahlah の ya. 称号の方がいいと思わない？ Ya kalau menurut lu itu baik, iya itu baik. 確かに謙虚でありながら威厳を失わないいい称号ですね。 Bentar, Maret, gue, dan Heng mana? 元凶様、ウンリ手合わせが終わったなら飛翔将軍の下に Nah 感謝して iya. 静かに Terima 和 kasih 解 sana の lu. 握手をするべきではあ Tadi り mau ませんか。 hampir bertengkar kalian itu. Gimana kali? Maaf gitu. 返す。 Nah また gitu. 奪われたりしないようにちゃんと大事にしてあげて。あと Nah gitu, bagus. Arogansinya emang harus 次は徹 dikurangi. 底的に任すから。 Bagus. Di, あれが gitu 人に doang. 謝る態度？まあ剣は取り戻せたし、僕も新作府に戻って報告をあげないと。 Bye-bye. Bentar, kita kapan ke penginapan? Kamar gue mana? Lah jadi ke penginapan. Kamar. Kita butuh kamar. Kita butuh rumah. そうだレイサさん、もし時間があったら Eh, 一度新作府に来て eh, 将軍と話し合ってみてくれないかな。 さっき言ってた支援にはきっと裏がある gue と nggak 思う peduli から。 sama omongan kalian sih, tapi kayak penginapan, kamar kita mana? Kita nggak ditunjukin kamarnya. Yan King, oh my god, jadi nggak nih? Lu jangan langsung ke Seat of Divine, begitulah. Kamar, kita butuh penginapan. 飛翔 Oh 様、 enggak, kita ngikutin dia. 仲 Oh 裁 gitu, ありがとうござい kaget まし gue. た。 Gue kira tadi あと kayak 少し来るのが遅かった ditinggalin ら sini, kayak kita jadi 名 kayak 工で anak 二 hilang 人を gitu. 気絶させるところで Ya したよ。 ampun. Hah, lupa. Oh. お礼なんていいわ。 Oh, mereka tadi pengen 私はあ dipingsanin. なたに頼まれたことをやり遂げたわよね。これで漢訳の龍女の診察費をチャラにしてくれない？ Jir, bayarannya gitu dong. Ngurusin す para みません bocil. がいくら将軍といえど料金を支払う必要はあるかと。探偵士の遺憾は明確な料金を設定していますし掛け売りは行っていません。 Masa sulit itu ya そ kalau れに mau 龍 ketemu 女様 Bailu? の診察は Rasanya gue ketemu も Bailu う何十 gampang 年 deh. も先まで埋まっていますから。 Wah, gila kekuatan MC. Luar biasa. ならあのちびっこ2人の授業料って言って新作府に請求書を送ればいいわ。実際あの子たちを引き離すのにもう少しで本気を出すところだったし。それ Kekuatan じゃ asli. 私 Emang は息抜きでき segitunya る ya? 場所を探すから。 Oh. Masa sulit itu ya ngehentiin para bocil itu? Udah, tadi dia pergi aja katanya nyari ke tempat nyaman, tapi tadi King Yuan sama Huayan tadi udah nyari-nyari dia. Lah iya juga. Oh nih, siapa namanya? Jiaokyu あなたたち sama Mozu. 軽減に会った後しばらくあちこち歩き回ってたんでしょ。何か感想は？ Ternyata Mozu tinggi banget anjir. Gue baru nyadar ya. どうやら新 Gue 作 masih kayak Salvo kayak tinggi badannya lebih tinggi daripada 実 Jiaokyu 力 ya. を示すのが目的のようです。ラフは剣木の災いの後でも問題なく繁栄していると証明したいのでしょう。ですが次はですがっていうつもりね。 Iya. Desuga. が Ya. 演武天礼のためにラフに来た人たちは不安と噂を広める最大の覚醒器と言える。一歩間違えればまた大混乱が起こるかと。 Wow. Gitu kah? 町にいる義軍が警戒を強めているところを見ると、あの将軍もこの道理は理解しているのでしょう。俺から見て他に気になるところはありません Aduh, でした。 suaranya bisik-bisik amat bang. Suaranya kenapa bisik-bisik bang? Kok mirip kayak Ruani? Suaranya jangan bisik-bisik dong. Suaranya nggak kedengeran. 今後また将軍に会うような仕事があったら僕のことは外してください。どうしてただの軍医が表舞台に担ぎ出されて二人の将軍と談笑しなければ Lihat ならないんで Jiaokyu す sedang か？ satu ini mengeluh tentang itu. Tenang, kamu itu kaki tangannya facial. 俺
Ya ampun, lihat あまり人 dua が orang mengeluh anjir. Ayo lu Peisho. そんなに nama 文 lu 句言わないで susah. 別にいじめられたわけでもないでしょ Iya sih masih hidup, tapi kayak Hey, lu tahu nggak orang introvert itu nggak mungkin ada di 接 pusat 触する前に perhatian. 先入観を捨てて相手の形勢を見て判断したかったの。ああ、形勢っていうのは町にいる運気軍の風貌とか人々からの評価とか彼と親しい人たちの振る舞いとかのことね。 Bentar, dia dari tadi mikirin itu semua apa? Wah gila, pikirannya banyak amat. Gue sih pusing ya. 軍の強さはその兵ではなく形勢にあり、形勢の勢因を判ずることで強さを見極められる。将軍の言葉は勉強になります。 Oh, itu termasuk kayak motivasi, bukan? Apa sih namanya, kayak wejangan? Ah? Oh. わかりやすい話なのにあなたの解説を挟むと理解できなくなるわ。とにかくこれは私が戦をする時の習慣なんだからあなたたちも慣れなさい。 Oh, bentar. Jangan-jangan mereka baru bergabung sama Feixiao, makanya kayak mereka berdua ngeluh. Kayaknya iya deh. Kayak kalau kita lihat dia di pembicaraannya kayak intinya ini cara beroperasiku. Jadi kalian juga harus terbiasa. Jadi kayaknya ini nggak sampai それ 1 は tahun 平 deh 原将 mereka. 軍を敵として見極めようとしている。 Iya, baru 1 tahun atau 2 tahun lah. Atau gimana ya? Mereka bagi mereka kan 1 tahun 2 tahun kayak 先 berapa 週 bulan ラフを anjir. 一番長く治めている将軍なのよ。彼の敵が少ないなんてことあると Dah 思う。 anjir, King Yuan jadi musuh. あ、 Oh my god. そういえば漢役の龍女には会えましたか。 Hah? 彼女の出した処方箋を見せてもらっても。会えたけど私の状態を見ても龍女は何もできなかった。ただ好きなものをたくさん食べろとだけ言われたわ。 Bahkan bayi lu nggak bisa ngebantu penyakit lu. Separah apa? あの有名な漢役の龍女ですらどうしようもないんですね。 Kayaknya emang udah parah banget ya. 心配する必要はありません。僕は必ず約束を果たしてあなたを治す方法を見つけます。一応 Sekalinya もう見当はついてい Jokyo ます buka mata aneh anjir. Kayak kamu siapa ya? 昇級生と死は定められているのよ。 Anjir kenapa tiba-tiba jadi hidup dan mati jingan. Aduh, mayat lagi kah? 私は誓った。残りの人生は泉州の矢尻として北条の意味物を射抜いていくこと。この誓いさえ果たせればあとどれくらい生きられるかなんて正直どうだっていいの。あなたさっき私が軽減を敵とみなしてるって言ってたけど違うわ。私の敵はずっと私自身だけだもの。 好きなものをたくさん食べるなら Nah, bagus. 何にしましょう。 Bagus Moze, kamu mencairkan suasana. Bagus. 少しは空気を読んでくれません。 Cairin suasana, bro. Tadi terlalu berat. Lu bayangin ngomongin hidup dan mati. Enggak usah 私は lah, 何年 capek も会っ gue. てない戦友と Gue udah 約束 trauma がある sama から player sama Robin mati anjir. Udah jangan mau mati dulu. Ntar aja ya. Makan aja dulu makan. Ya, makan aja bagus. Jadi gimana, bro? Penginapan gue di mana? Saya lagi nyari tempat tinggal di sini nggak jadi-jadiin tadi. さっきの Tidur 人 di kamar mana ini 妖 anjir? 精の運気将軍すっごくかっこよかったね。 Nah, iya kan? Iya アンリ tahu は gue. あんなに大きな剣を振り回してたのにほんの軽い一撃であの子の攻撃を止めてた。 Di Perry anjir. 僕の攻撃もね。 Iya sih. あと運理の相手をしてた若い侠客も英気に満ちてて身のこなしも俊敏だったよね。うち弟子入りして泉州の剣術を教えてほしいなって思っちゃった。あんたはどう思う？
Aha, enggak. Wah, baseball gue udah bagus kok. Ya. Jenderal emang hebat sih. 確かに威圧感のある将軍だった。 Tapi kalau udah masalah pedang gue nggak perlu pedang, gue udah punya itu 元凶を褒めてほしかったんだけど Hah? 美月さん、慰めてくれてありがとう。もうすぐ演武典礼が始まる。 Oh iya 幸 juga い ya. 僕は運慶 Nah を代表 tunjukkan して出場 semangatmu す Yan る資 King, 格がある。 bagus. ここ最近僕は何度も敗北を味わって、人外に人あり天外に天ありの道理を理解したんだ。でも今日飛翔将軍の実力を目の当たりにして、 Bener kata Yunli, kayaknya lu banyak pikiran dah. Ya tuh rambut lu makin panjang. 自分を闇に卑下する必要はない。 Tahu. 将軍は演武典礼には出場しないからな。お前一人で俺と陣に対峙した時、 Betul. 生死を度外視した心境を覚えておけば、大概の挑戦者には勝てるだろう。 Nah itu dia maksudnya. Lihat tuh, jangan dari sepuhnya langsung, gila. 分かった。炭鉱先生、ありがとう。そうだ、今日のことは一段落したから、将軍がみんなを新作府に招待して、 Kapan 大 gua 事なことについて kepenginapan? 相談したいって言ってたんだ。 Kapan gue rebahan? Gila, MC gue sama yang lain gak pernah rebahan kayaknya. 絶 Gila. 対要請と主命の将軍にどう対処するか Oh って相 iya 談 ya. だよね。 Ya juga ya. Anjir, diskusi masalah itu lagi, Cok. 大人の腹の探り合いなんてこんなに早く見たくなかったな。飛翔将軍と海援将軍が iya, 事実 gua を ngerti 理解 sih. してくれるといいんだ Gue けど、 juga berharap 演武 gue 典礼が始 nggak まるま usah で ikutin quest もう ini ラフ sih. で混乱は起きてほしくないからね。 Tapi gue pengen dapetin Marot yang persihan. Jadi kayak ya udah lah ya. Hadapi. Gimana kah itu? Bentar, ini langsung aja dah. Gue males jalan, Cok. Nah ini. Kalau ada teleport, kenapa harus jalan? Itu dia. Mana dia? Oh ini. Halo bang, sibuk sekali kayaknya. 先ほど Halo 指針 bapak-bapak sekalian. 請求列車の客人を紹介したが、 Betul betul. あの時は周りに人がいて簡単な挨拶しかできなかっただろう。 Hello. だから改めて3人 Saya di 海 sini. 援将軍に推薦しようと Salah, 思って kita di sini. Halo この3人 halo. は危険を顧みずに私と共に七地に入り、 Oh 首 iya 謀者 lah. である元老を討ち、薬王秘伝の陰謀を暴いてくれたんだ。一連の出来事の中で何か知りたいことがあれば何でも聞くといい。 Jadi gimana? Ada pertanyaan apa ini? 建木再生の顛末については大木である普賢殿から一連の報告を受けている。彼女自身も玉殿に呼ばれ、この件に関する聴取を受けていた。 同盟はこの件に対して強い疑念を抱いているが、わしはお前さんを信じよう。 Terima kasih atas お前さん kepercayaannya. は運気軍に入隊してから素晴らしい功績を残してきた。雲上の5騎士がそれぞれ姿を消した後、同盟内ではお前さんに対する批判の声が相次いだが、 Wis 元帥 gila. はそれらの意見を Yuan 退 emang け、 berprestasi banget 画 sih. 布をお Gila. 前さんに託したのだ。 Seperti yang diharapkan dari King Yuan. Gila. King yang sebenarnya. お前さんは今まで同盟に忠誠を尽くしてきた。タラサの意味物をくじき、泉州玉殿の包囲を解き、北条の民が呼んだ要請を破壊した。これまでの大きな戦いで起きたことは今でも全て覚えている。 Wis gila. Pujiannya tidak pernah berhenti. その忠誠心を疑い、憶測でお前さんをバカだ無能だと決めつけている連中は、新作将軍の失策を喜ぶ。なぜならそれが奴らの本性だからだ。 Siapa itu emang?
何かを成し得る能力がなく、ただ他人の失敗を見ることを養分にして生きていくことを望んでいる。 Siapa tuh kalau boleh tahu? わしは多くの失敗を見てきたが、それよりもお前さんの忠誠が変わっていないことを信じたい。では今回剣木の災いの顛末について探るために派遣されてきたのは妖精の飛翔将軍だけということですか？ Jadi cuma dia? Oh gitu kah? いや、それはわしもだ。 Lah, lo termasuk? このおじいちゃん予想外なことばっか言うね。 Iya anjir. 元帥 Gue kayak はわし bingung に anjir. 泉州ラフに行くよう命じた。だが公文書には演武典礼を見て秘書の問いをそばで聞くように Marsikal と ini しか kayak 書かれて jabatannya い yang なかっ paling た。 tinggi di antara 5 jenderal yang ngituin Xianzhou ya. Gue jadi penasaran gimana tuh orangnya. いや、その必要はない。お前さんたちは証人だからな。元帥は慶元が典礼を開く意図も、彼が直面している情勢についてもよく知っている。このような命を下したのは、きっと彼女も2つの剣を同じように重要だと思っているからだろう。 Terus? 外苑将軍、あなたの慶願に心からの敬意と感謝を。このことは深く心に刻んでおこう。 Oh iya juga ya. Kita kan pihak luar. 元帥が下し Kita た命 cuma を para 皆の前 saksi. で明 Tapi かして kita しまって kayak harus dengerin semuanya. よかったのか。 Ya gue MC sih. Jadi お前 kayaknya さんが列 iya 車の gue 証人を紹 dengerin 介 sih. したのは、わしと秘書の来意と、わしとお前さんの間に矛盾があるかどうかをはっきりさせるためだろう。老骨が誠意を持って接しているというのに、若者が隠し事をするでない。 Wow. Gila, emang makin sepuh seseorang makin dia bisa mengerti apa yang kita pikirkan ya. Gila. 剣木の Berasa 災い kayak につい dibaca て anjir 問うのは pikirannya. 秘書将軍で、わしはただの傍聴人に過ぎん。それよりもわしが関心を持っているのは、演武典礼が無事に開催されるかどうかという点 Bentar だ。 guys. Break bentar. Oke. Lanjut. ああ、そういえばラフに来るにあたり、 Wih, 演武典礼のために Oh, 贈り babi 物 ini. を Gue 用 udah 意し punya て sih. きたんだ。 Babinya udah gue punya tapi. Hah? Kotak. Oh, kita dapat pedang. Bisa ngobrol nggak? Nggak bisa. Yunli, bisa ngobrol nggak? Ih, sombong amat sih, yang lain mah pada ngadep kemana, dia ngadep sini sendiri. Gue pengen periksa ini. Apa tuh この pedang apa 箱 tuh? がそうだ。 Kayak mirip itu deh. Apa sih coraknya yang dipakai Yunli? Apa tuh? 演武典礼の期間、数えきれないほどの腕比べや祝賀行事が行われる。そ主催者は武芸に秀でた選手を守人に選び、司法の挑戦に応じることで選手の武徳が盛んであることを示す。請求列車が典礼を見に来ると聞いたとき、 Kan ya 今 King 回 anjir. の守人はラフのリュウソンだと思ったのだが、 Kayaknya nggak sampai segitu ya. 冗談はよしてくれ。漢訳の龍女はまだ若く、武芸にも通じていない。さすがに無理をさせるわけにはいかない。 Enggak, maksudnya si Tua Huayan ngomongin Danheng, jir. 冗談に関してはお前さんには負けると思うがな。 Emang lawak kali. この箱何？海燕将軍なんで Tahu これを penasaran? Buka. これは Buka. 典礼のために用意した剣箱だ。 Ya. 今は体が
数日すれば宝剣が届き、 Oh, pedangnya この中に ngirimnya 収め nyusul, られる。 baru kotaknya doang. Bisa gitu ya? 自慢ではないが、その剣は主命の工芸技術の至極でな。違法を渡り、さまざまな偉業を打ち立てたのだ。 Oh, gitu kah? そのどれもが秀逸で、一言で全てを語るのは難しいのだが、いずれにしろ、まだ宝剣を送り届ける使節団は到着していない。 Kakek. Itu pedangnya buat siapa ya kalau boleh tahu? Spill dikit lah buat, maksudnya ya buat hadiah pemenang arenanya sih. Tapi kayak ずっと考えていたんだ。どんな人材なら宝剣にふさわしいのかと。 sekarang gue penasaran siapa yang jadi juaranya. 今 Siapa 回 yang の jadi 演武 juaranya? 教皇の賞品として送るのがいいと思った。 Siapa ya? 勝者な Kita ら perlu 宝剣 prediksi にふ guys. さわしい英雄だろうからな。それに今回の森人は剣術に優れた元凶君が任されると聞いたからな。 Waduh, dikasih ke この Yanking 贈り kah? 物は実にぴったりだろう。 Wah gila, Yanking dipuji tuh. 海援将軍のご好意痛み入る。 Waduh, お gimana じい nih? ちゃん、私に剣を送りたいならなんでこんな遠回しなことす Apa る sih? の？ Yang orang yang satu ini nih malah itu apa namanya, ketinggian PD-nya tuh. 小娘、自信満々だな。だが必ずしも元凶君に勝てるとは限らんぞ。 Oh iya kah? ウンリさんが剣を愛してることは僕も知ってる。でも残念ながら Ada mulai lagi nih 自分にふさ ributnya. わしい持ち主を選ぶ。 Mulai lagi ributnya. Tahu capek. Mulai lagi 宝剣を手 ributnya に guys. 入れたってそれが他人の手に渡るのを防げない人だっている。 Iya. 今日の探偵士での勝負、まだついてなかったよね。興味があるなら君が選手主名を代表して Ah 舞 gila. 台の上で戦うこ Mulai ともで lagi きる gelut けど、 anjir. Pergelutan antara bocil emang gak pernah selesai ya. 望むところだよ。誰が勝つかはまだわからない。私かもしれないし他の誰かかもしれない。やっぱり私かも。 Anjir, でもとにかく sifat nggak mau あ ngalah なたとは sebenarnya 限ら ini. ない。 Rial. Ada. Iya. あんまこういうこと言わない方がいいだろうけど、このドラマずっと見てたから正直どっちが勝つのか知りたいかも。 Ada. Emang drama sekali nih. Jadi penasaran. Menurut lu siapa yang ya? Kita mau itu nggak? Memasang taruhan. Anjir judi. Nggak わ jadi しが nggak 宝 jadi. 剣を送るのは天礼に教を添えるためであって、 Oh. お前たちの言い争いで同盟の友情に傷をつけさせるためではない。 Iya sih. 二人とも相手に負けない自信があるようだが、勝負ごとには必ず勝ち負けがあり、友情に傷がつくことは避けられない。 Ide apa そ tuh? こでわしに考えがある。 Apa tuh? Apa tuh? まだ勝者は決まっていないが、お前さんたちのどちらか一方とは限らない。商品を手に入れたいと思うなら、は二人で協力して生徒に武芸を教え、その生徒を出場させ、少なくとも一回の勝利を収めるのだ。 Satu murid. Sanjir. そんなのってない。 Bejir ini samaan lagi 敵の ngomongnya. 剣士が勝利するのはわしとしても喜ばしいことだ。しかし技術を伝え、それを広め、他者のために役立てることの方が意義があ Jadi る。 ini ide dia supaya Maret jadi murid, bukan Maret yang ngajuin diri. Ya ampun. この人が運気剣術を使い、 Hah? 社の代表として演武典礼に参加して、 Tuh kan 大いに dia yang 腕を振 nyuruh. ってくれたらわしも嬉しい。 Ih si Bejir ternyata dia yang nyuri, Cok. 海援将軍の考えは実に面白い。弟子に芸を授けることでこそ協力の精神を育める。そうすれば勝者だけが何かを Bukan gue. 得て Nggak. 敗者は何も得られないという nggak 事 kenal, 態を nggak 避けられる。 Nggak kenal, nggak kenal. Nggak kenal.
Nggak kenal. 二人は誰を弟子に Nggak するべきだろ kenal. うか。 Duh. Nggak kenal. Nggak tahu. Nah, ya, atau Maret ya. うちなの？ Iya, lu aja. Ya, ada 美 bagus 月 itu. さんは演舞台での健闘に興味津々だっただろう。お前さんたち、彼女に現 Nah, 実 ya の kan, 基礎を emang 教え cocok てあ aja げ ya, なさ bukan い。 gue, iya. Bagus. 将軍本気で言ってる？ Oh iyalah, serius ah? なんでいきなりうちを巻き込むの？剣なんて使ったことないんだけど、ゼロベースできるわけないじゃん。 Itu namanya 師匠に恥を belajar. かかせて破門なんてことになっちゃったらどうするの？ Lihat ya, apa namanya, aura negatifnya sudah mulai menyerang. Tahu これって terima いい nasib 機会じゃ aja. ない。なの、前に剣を使えるようになりたいって言ってたし。 Tahu udah terima nasib aja udah. それはそうだけど、さすがに突然すぎるっていうか。 Udah terima aja. 美月さんはまだ手を加えられていない玉だ。わしもどんな風に成長するのか Kesempatan 興味が bagus あるから。 itu. ラフの Dapat 演舞 belajar 天礼という gratis 好機を dari 借り mana-mana たいと lagi 思 tuh. って Dari な。 masternya langsung. Gila, harusnya kamu beruntung, Maret. 海燕将軍、ありがとう。でも雲里と元凶は勝負しようとしてるのに、うちに剣を教えることになったら、二人の鍛錬の時間がなくなっちゃわないかな。 Ada そ mulai. れに剣士ってみんなそれぞれとっておきの技があるんでしょ？うちに教えてくれるときにうっかりバラしちゃったりしたら、お互いの手の内が分かって勝負にならなくなるんじゃない？ Masa? 美月なのか。あなた優しいんだね。安心して。せめて10年は修行しないととっておきの技を教えたりはしないから。種名の剣術はすごいんだ。いくつか技を覚えればきっとずっと役に立つよ。 Yunli mulai sombong. 本どうやら美月はすっかりその気になったようだ。 Iya betul, dan Heng kayaknya gitu. Kayaknya udah mulai bagus ini dipancingnya. わしとしてはまさにその互いの手の内を知る状況になってほしいんだ。演舞の時に一撃で敵を倒しては面白くない。まして剣士の生死を決めるのはとっておきの技ではなく基本となる技術だからな。 Tuh, dengerin Maret. Itu nasihat dari sang sepuh. Emang harus didengerin. Udah terima aja. 雲里殿は承諾したということだな。 Ayo lo, gimana Yan King? 君はどうする？将軍、僕まだ一人前にもなってないのに、他の人に剣術を教える資格なんか。それって Jadi 負けを認 gimana? めるってこと？他の人に教える自信すらないなら、あなたの代わりに私がラフの演舞台を守ってあ Udah げ ini よう mah か。 pertengkaran para bocil doang anjir, nggak mau ngalah rival satu sama 元 lain. 凶。誰かに技術を教えることは自分が学んだことを振り返りより理解を深めることにもつながる。君は長年私の弟子としてやってきた Tuh, が udah diizinin Yan King. Udahlah, terima aja nasib lu. Bertahun-tahun jadi murid, sekarang jadi 将 guru 軍が gitu. そう言うなら、僕も承諾する。 Oh gitu. 元凶も承諾したとなればあとは Ayo 美 lo 月の Maret. 首を縦 Ini に gimana Maret? Nanti dapat baju baru kok, sama pedang, sama skin baru, sama kemampuan baru, 美月、 sama pet baru. この件はお前自身が決めることだ。 Betul betul. そうすれば、 Anjir, gue mencet tangan tuh. Seru. Sudah saatnya kamu belajar. Betul. 私のお尻に当たる心配をしなくて済むしね。 Betul betul MC. Gue liat dia pakai panah juga ngeri anjir. うち攻撃外したことなんてないんだけど。 Anjir, kayak suaranya Mia. うちもそれで OK。 Tembakanku tidak pernah 海燕 meledak. 将軍、ありが Kayaknya とう。 salah deh, bukan Mia. Siapa dah? Nggak tahu lah. Nah, gitu, bagus. そう
くてはな。では明日から元凶君とウンリが毎日お前さん Yeay, に武器 pelajaran. 剣術の Bentar. 基礎を教える。 Karena gue udah selesaiin misi itu, harusnya gue nge-skip dia tiba-tiba jadi jago dong. わしとウンリは Kayaknya iya deh. 先に行って美月さんの修行のための準備をしてこよう。なに弟子入りの礼だと Oh, 思ってく dikasih れればい pedang い。 tuh. Ah, gila. Dikasih hadiah. Berarti cuma tinggal cari baju. Yuk, yuk, そ cari こま baju. でしなくても。って待って、弟子入りの礼って普通弟子から師匠に贈るものな Oh, んじ iya ゃ。 juga sih. Ah, tahu ah, terserah. Lu yang mau belajar, kenapa gue yang ribet? Gue pengen jalan-jalan aja. Hah? Lah pergi. Ah, tahu ah, gelap. 海燕将軍行っちゃった。さっきの話、なんか変な気がするんだよね。 Ah, jangan nanya gue. Gue juga nggak tahu. Jadi gimana Maret perasaan lu? Agak berat ya. Tapi ya udahlah ya. Jadi gimana sekarang? なんか話がどんどん変な方向に行ってない？なんでこんなことになったんだろう。 Nggak tahu gue juga. Udahlah lanjut aja ya. 本当にね。みんなを新作府に連れてきたのは将軍が大事なことについて相談したいって言ったからなのに。いつの Emang 間にか kejadian 僕と yang ウン aneh リが美月さんの師匠に itu なってるの nggak って。 pernah kemana-mana ya. Emang agak aneh. Gimana sih ngomongnya? Ah tahu ah. Pusing gue. おそらくだが海燕将軍はしばらくの間俺たちにラフにとどまってほしいのだろう。 Bisa jadi sih. Itu kayak ngebuat kita harus nunggu dia selesai latihan kan si Maret. それはそうだが彼からすれば俺たちはいつでもここを離れることができる観光客と変わらないからな。 Oh iya juga ya. Oh iya benar-benar benar. ラフが同盟に提出した報告書には列車の行動記録も含まれている。彼は俺たちが嘘の話を固めるための要素ではなく報告通りの実力を持っているかどうかを確かめたいんだろう。 Bisa jadi. Oh gitu. Jadi selama ini kita dimanfaatkan. Oh my god. Jadi itu tujuan aslinya. Oh my god. Gila, ternyata dia lebih pintar daripada 天 gue 竜は海燕 anjir. 将軍の試金石だ。そのために彼は雲里まで巻き込んだ。本来は若者2人の勝負だったというのに今は2人で協力して美月に剣を教えるこ Terus と dia になった。 nunjuk kayak mungkin bisa ke karya apa namanya, ke anggota-anggota Express. Jadi kayak, hah, anggota Express. Oh my god. 海燕将軍は相変わらず人を困らせるのが Betul うまい betul な。 betul. Ngelibatin semua orang anjir. 申し訳ない。君たちを招待したのは2人の将軍に証人として会わせるためだったのだが、正直に話していなかったのは私の持ちだ。 Ya tidak masalah. Kita membantu King Yuan itu dengan senang hati kok. 今後数週間のうちに海燕将軍だけでなく飛翔将軍とも会ってもらい彼女の質問に答えてもらうつもりだ。その時のために準備をしておいてほしい。 Hai. Siap siap. Palingan yang jawab Dan Heng. Iya. Itu jawaban yang 将 mudah. 軍が気にす Betul る必要 betul. はない。何があろうと俺は列車の証人として残り Betul. 尋問を Selama ada Dan Heng yang mengurus. Betul betul. Dan Heng yang mengurus. Semua ありが siap. とう。 Sama-sama. Sekarang jadi gimana? Kita pulang ke penginapan gitu. 僕が将軍のために背負えるものは少ないけど。 Kenapa jadi gini ya? Apa tuh? 僕ラフのために絶対 Anjay, 英武天霊の演舞台を守ってみせ gila. Oh る。 iya, semangat Yan King, semangat dah kata gue mah. Semangat dah, semoga kamu tidak beban lagi. Anjay, gila. King Yuan bahkan tersenyum melihat penampakan muridnya, gila. Apa namanya, plus 10.000 aura kalau kata adek gue, gila. かの有名な天撃 Perjuangan, 将 oh, 軍にここまで yuk, 待ってもらえるなんて我ながら鼻が高いわ。久しぶりね。
少将軍。 Anjay, oh seumuran Yukong ya? 玉 Anjir 最後 30 に会ってから tahun もう cok. 30年くらい経つわよね。 Anjir kok masih pada awet muda. Oh my god, ええ、 apa gue yang ketuaan? 30年前、あなたは妖精の請求軍の先方で、私はラフの水光への飛行士だった。でもこうして再会した今、あなたは将軍になって、私は飛ぶことを諦めているなんて。そう考えると本当に時間が経つのは早い Waduh, わ lagi ね。 pada bernostalgia guys. Oh my god. でも30年ぶりとは言えないわね。交渉の共鳴機能では毎日あなたの勝利の知らせが流れているから、毎日あなたの勇姿を見ているのと同じだもの。ところで体は大丈夫？安定してるわ。あの時戦場で私を助けてくれた軍医のことは覚えてる？ Siapa tuh? あの名前も性格も変わっている医師よね。 Kai なん Kakio. て名前だったか Pichu. しら。 Anjir namanya makin aneh 確 cok. か生姜とかキュウリとか Hah? 何かの野菜みたいなのが入っていたよう Yukong な。 kayaknya ingatanmu tentang nama agak aneh. 妖精の探偵士に派遣された彼は今は私の幕僚であり専属の医師でもある。ここ数年彼はずっと私の Oh, 病状 kalian を制御し sahabatannya ようとし lama てきた。 banget ya. もう何年も経つのに私が元気なのはほとんど彼のおかげなの。 Oh. Wah gila beneran dokter 私の出 pribadi. 自を考えればここまで来られただけでも十分満足だわ。 Oh gitu. あなたの無事を知って安心したわ。ところで今回海燕将軍と一緒に来たのは元帥の命を受けたからでしょう？ Marsekal ini gue jadi penasaran. Marsekal ini kayak gimana bentukannya? 同盟がラフの将軍にどんな裁きを下そうとしているのか教えてくれない？ Wow, menghukum Jenderal Luofu. Wow, King Yuan bakalan 後ろに隠 dihukum. れることに慣 Parah れた老いぼれ banget. たちに恐怖を与えた。彼らは意味物が再び現れることを恐れている。ま Wow, さ wow, に wow, wow. King 30 Yuan 年前みた bakalan いにね。 dihukum. Oh my godness. ラフからの報告書で事の経緯は説明されてるけど、人滅軍団の侵入が事実なのか、正確ハンターと請求列車がどのように介入したのか、 多くの詳 Oh 細が iya 欠 ya, けている bener の。 juga. Kita terlibat terus Stellaron Hunter. Ya gimana ya? そしてあなたも知っているように、長い間姿を消していた逃亡犯のおや渓流が再び姿を現した。今回彼女は種族の民と棺を連れてきて元帥に神と戦う方法を献上すると言ってるわ。 Hah? Dia ngedatengin Marsekal? Hah? Anjir berani amat tuh lo, Cak. Ah, gila aja. ラフの粒子もケーゲンが同盟を顧みず追放されたリュウソン陰月をラフに帰還させ林炎教の古会を開き寿命族の剣木を見守る責務を妨害したと報告している。 Waduh, waduh, waduh. これが私が先週ラフに来なければ Gila ならなか banyak った banget 理由 ya berarti hal yang memberatkan King Yuan sebenarnya. 職務上 Wow. 部外者にここまで多くのことを説明する必要はないんだけど、あなたと私は肩を並べて戦った仲だから隠すつもりはないわ。でも今の話は忘れてくれると嬉しい。 Tugas lu berat juga ya. Siapa nama lu? Fei, ya Fei. Gila. Lu banyak amat pertanyaannya nanti. 分かった。ごめんなさい。失礼だったわね。今はケーゲン将軍を擁護すべきじゃないってことは分かっているんだけど、私の性格はあなたもよく知ってい Ya るでしょ。 setelah gue udah menjalani questnya 陰 Luofu, 月の乱が終わってか gue ら bisa membela diri kalau itu gue udah ngelakuin segala hal. Masa King Yuan masih disalahin ケー sih? ゲン将軍の働きによるものが大きい。 Gitu. 長命種は長く生きていると
ず過去の積み重ねを全て破壊するような失敗をする。 Iya sih. 敵はその瞬間を待っているに違いないわ。 Terus sekarang gimana? その通り。だから今回来たのには別の目的もあるの。 Holai siapa Sorry, anjir? 風霊に面会すること。 Hah, Holai siapa, Cok? 風霊、あのホリジンの選手の風霊のこと。 Borisin. 700年 Oh, 以上前からラフの優秀国 Holai に yang 禁錮されてい kata る。 orang-orang itu speednya nggak 皇 ngotak ya? 族の大敵、未来永劫許されぬ。天地が滅びるまでうんぬんかんぬん。判決文はちゃんと覚えてないけど、そいつのことよ。風霊の面会は Oh, 今まで妖精の天白氏が派遣した施設が行っていたでしょう。それも100年に一度。それなのにどうして今あなたが。皇族は泉州と共に意味物を狩ることを誓った。それは同胞を解放するためだけでなく正義のためでもある。あの狼の悪獣は永遠に優秀国に閉じ込められ毎日罰を受けるべきだわ。ラフの状況を知って妖精内部は風霊がちゃんと収容されているか不安になったの。今までの100年に一度の面会では老いぼれたちの心を落ち着かせ oh, ること jadi はできなか gara-gara ったのよ。 masa lalu Wofu, dia kan dikurung di Luofu. Jadi pada orang-orang jadi kayak itu tuh periksa dulu kan Luofu kan lagi banyak pengkhianat atau apa, periksain tuh penjarain nanti Holainya lepas kan kita nanti gitu maksudnya. あなたが思ってるほど悪くはない。あなたに探すよう頼まれた目標についても進展があったしね。 Apa tuh? 早く教えてちょうだい。 Apa tuh? Kok gue ikut 正規 penasaran? 軍はあなたに提供された航路を捜索してナルビ商会の艦船の残骸を見つけた。残念ながら中に貨物はなく生存者もいなかったけど。 Itu buat apa nih? Kenapa Yukong mau tahu? でも私たちが事故現場に到着する前に Jangan-jangan itu ada hubungan yang sama anaknya si itu dong? Ya kah? それは選手の人それともカンパニーの Gue lupa sama どっち story-nya も lagi. 外れ。玉ルアンメイって知って Ya ampun, Ruan Mei lagi, Cok. Nyampe Ruan Mei gue. Anjir. Ujung-ujungnya apa? Benar, ke Genius Society. Oh udah beda tempat anjir. Oh ya ampun. Oh kita udah lagi tidur di kamar nih. Oh akhirnya ke penginapan. Akhirnya punya kamar, gila. よく眠れなかった。 Akhirnya ya. 変だな。起きるのが遅すぎたのかな。 Nggak tahu. Wah ditinggalin. Apa kita jajan dulu ya? Jajan dulu nggak sih? Nanti. Oh tuh. Oh udah mulai pembelajaran ya kok? Udah apa nih? Kenapa rame-rame amat nih? Ya. Betul. いい加減なことはできないからね。早起きして美月さんに剣術を教えに来たんだ。 Wah gila, lu rajin amat. あれ元凶師匠、なんか顔赤くない？ Oh iya, gue baru nyadar. Kok wajah lu 初 merah? めて師匠って呼ばれたからちょっとびっくりしただけ。 Anjir malu rupanya, Cok. 先に言っておくけど、 Yara. 剣は体と心と力を鍛えるためのもので、一朝一夕で形になるお遊びじゃ Anjir ない。 hebat banget tuh malu. Oh gitu, ya. 僕は海燕将軍に美月さんに運気剣術を習得させて演武天霊で少なくとも一人に勝たせるって約束した。 Semangat.
だからできる限りのことはするけど、 Ayo lu, もし tuh 美月さんが dengerin. 師匠の教えに背 Jangan くような jangan ら melanggar, jangan kebanyakan cangcing cung cengcong. Ingat. Apa ini? Anak baik. したことは取り消せないもんね。ちゃんと学ぶって決めたからには今日から始めよう。 Betul, semangat. Jangan malas. いいね、その意気だよ。 Betul, betul. 元凶、美月のことは頼んだ。あまり遠慮する必要はないからな。 Weh, jangan bagus. タンコ、あんたの心ってヤリ色6の雪より冷たいんだね。 Udah dibuang ke ekspres, dikasih ke pom-pom. そういえばウンリは Entah. 獅子宮の裏に静かな場所を見つけたんだ。そこで一緒に君の初めての授業をすることになってる。 Terus. Dadah. Terus lah. Gua kira tadi 1 gua 日目 anjir. から弟子と一緒に遅刻するなんてラフの規則っていい加減なんだ。 Apa sih? がっかり。 Tidak tenang sekali Anda ini. ウンリ師匠はもう来てたんだね。お待たせしました。 Anjay. 一人でこっそり教えようなんて思ってないよね、卑怯者。 Apa? ラフの人が弟子に技を伝授する時の礼儀を見せてあげようと思ってね。たとえ弟子だろうと僕は自分から迎えに行くんだ。 Jadi 主催側として僕は美月さんにラフ剣術の真髄を教え、演舞台の上で彼女を勝たせてみせる。そうすれば君だってラフ剣術にあれこれケチをつけ ya ら Allah, れなく kenapa なるだ masih ろう。 ribut dua bocil satu ini? Tidak bisakah kalian berbaikan aja? 何でもいいからどいてくれない？ Sudahilah dengan pertengkaran kalian. Ya ampun. 美月なのか？早く来なさい。これは師匠としてあなたに送る。 Suaranya emang harus gitu ya? Ada うまく活用するように。 Hai, hai, hai. Ya. No, baju baru, Marat, baju baru. Baju baru sama dengan skin baru. 剣の鍛錬は身のこなしが重要になる。この服は体にフィットするように作られてるから動きやすいの。 Anjay. いろいろ考えてちょっとした装飾も用意したんだ。 Gila, Yuni perhatian banget. ウンリ師匠優しい。で、どうやって私と競うつもり？私は美月なのかに種名の剣術 Oh my godness. Tidak bisakah kalian berhenti bertengkar? Rival mulu jingan kalian berdua. Udah ya. Ajarinnya serius para master sekalian. 僕だって何も準備してないわけじゃない。 剣教師匠もうちにプレゼントがあるの？ Ada gimana tuh hadiah apa tuh? 美月さんが剣を習うなら使いやすい武器が必要だと思って徹夜で双剣を用意したんだ。 Waduh. Wow. Ini pada lagi 職人に adu-aduan 作っても hadiah らう kah? 時間はなかったけど、できるだけ綺麗で重さも初心者向けのやつを選んだから美月さんが気に入ってくれたら嬉しいな。 Wow. Udah ya, terima. Waduh, gila. Udah ya, jangan bertengkar lagi, 予 udah ya. 想してなかっただろ。 Ya Allah. Udah. Mulai aja 本当 latihannya. の勝負はここからだし。 Hai. なんか変な展開になってる気もするけど、今回の指示かって本当に最高。 Maret jangan lupa hentiin ya kalau mereka udah mulai bertengkar. Ya, pisahin. Anjay, skin baru. どう師匠たち、この格好似合ってる？
Wow. さすが私が選んだ服。あなたや私みたいな美少女剣士にぴったり。 Ahaha, ya. 雑談はこのくらいにして授業を始めよう。ここにいるのは僕が呼んだ運気軍の教官。まずは彼と手合わせしてもらうよ。いきなり実戦訓練、ちょっと厳しすぎない？ Kan lu udah biasa bertarung. Ingat di Blobok kita hampir mati. あなたは弓の訓練をした経験があるから武芸を習得する下地はできてるって聞いた。 So, betul だから betul. 1時間目はあなたの基礎がしっかりしてるかどうか確認したいの。 Nah itu dia maksudnya. 一歩前に出て。あなたが想像できる一番手慣れた方法で剣を振るって攻撃する。獅子の動きの癖を知ってこそどこから始めて何を教えればいいのかわかるの。 Betul. 準備できたら私と戦おう。 Siap gitu. わかりました。 Saya sini tukang nonton aja. Jadi gimana nih? 雑談はこのくらいにして。あなたは Jadi 弓の gimana? 訓練をした経験があるからほら一歩前に出て。 Aha, ya. 準備はいい Harus か？ banget ya. Siap. 手加減してよね。 Tahu jangan terlalu keras ya, saya masih それは pemula 難 puh. しい相談だな、お嬢さん。 Serang. Ya. Dari ini jadi pakainya pedang. Oh iya 10 pakainya 人は相 pedang. 手できるよ。 Oh. Oh gitu. じゃあどうぞ。美月さん、しっかり見て。ラフの剣術は軽やかな動きが大事なんだ。俺に従え。小手調べは終わりだよ。マイケン天内。 Ore da yo. 店長の言うことは聞かないで。力を出せばいい結果が出るから。 Gitu ま kah? だ一人前だもんね。様になってるね。 Ya, bagus. Serang mereka. ケン、 Semangat. 受け止めきれるかな。ケイン、俺に従え。おおすごい。最新鮮感覚がつかめてきた。 Udah? Anjir belum, Cok. ケン、ヒエンのごとし。あんたを練習台にしてあげる。 今こそ真の剣術を見せる時。清流逆光ミルクティー最高。 Jadi kapan gua dapat karakternya? って何ブツブツ言ってたの？これは献血だよ。 Sesuatu yang keren. Kayak pedang gede gitu. Apa kalian 10 ngomongnya? 人は相手できるよ。マイケン天内。 Ngomongnya gimana tuh? 宝剣たち行け。ケイン、俺に従え。 Pencet anjir. Gak tau gue. ついでに行くよ。この技を見て。 Anjay. 両断する。 バッケンサンケ受け止めきれるかな。ケン、ヒエンのごとし。もう一人前だもん。 Dia positif poin banget ya. Positif skill point, positif. Tahu ah. Sumpah. 1時間目からこんなに難易度が高いなんて。 Udah biasa kali 美 Maret. 月さんは俊敏だし、体も柔らかい。ラフの剣術を習得するのにぴったりな素質を持ってる。 Ah ya, puja ya terus puji. でも小手は精度に欠け裏手は力が足りない。それに剣を振るう時の動作が雑すぎる。 Ya どれも ya. 初心者にはありがちな問題だけど大 Iya. 丈夫。主命の憲法を学
学べば全部改善される。 Iya. 決めた。美月さん、次の授業から Um, 足運びの練習をしよう。あなた本当に剣術を理解してる？それはこっちのセリフなんだけど、そもそも双剣っていうのは敵に素早く対応するために左右の剣でお互いに補い合う戦い方が特徴なんだ。足運びより重要な戦場での強さは長所だけじゃなく短所も含めて考えなくちゃいけない。 bisa 双 beriam 剣 nggak? の短所は Berisik 力 aja. が必要な Gua 点である。 gini. 両腕の力が足 Berisik りなか banget ったら bahasa Cina いくら足 anjir. 運びが上手くても Beneran 意味は Cina ない。 gue dengernya. 剣術は踊りじゃないんだから。 Berisik kalian juga berdua sama aja. ちゃんと訓練を受け Ih た gua 剣士 kesel なら anjir 誰だって semuanya. 長所を生かし短所を下げることを知ってる。先に長所を伸ばしてそれから短所を補うんだ。 Sweet これこそ dah 正しい sweet 訓 aja 練 sweet. 方法だよ。 Sweet. Ayo yang menang 3 kali dia yang ngajarin pertama. Sweet. お坊ちゃんは本物の空想理論派だね。 Ada. Maret master lu ini 空想 urusin. 理論派なら剣の言葉がわかるなんて言ってた君いやは何になるのかな。空想社交派とか。 Aku まだ1時間 muat. 目なのにもう喧嘩してる。 Bagus Maret. 足運び Nah の力 iya の入れ方 bagus. も遅かれ早かれ全部勉強することになるんだから、正直どっちから Iya 先に始めても dua-duanya aja udah 同じじゃ belajar ない。 tuh. Nah iya betul. 同じじゃない。 Ah 美月さん、僕の言う通りにすれば間違いないから。 Mau Maret. Semangat Maret. Nah, saya mau ke Aurum Ale aja deh. Mau jajan. Yalah. Dapat Tore, katakan ye. Dapat. Udah. Dapat hore. Katakan hore. Ntar lo. Anjir gua kasih dia apa ya? Pinjam. Dolonnya udah nyampe berapa? Udah 6 ya gue. Nah ya udah naikin. 見せてあげるね。 Udah naikin. 頑張って修行した成果見せてあげるね。 Yang 頑 berapa 張って ini? 修行した成果見せてあげるね。頑張って修行した成果見せてあげるね。 Bisik. Aduh reliknya apa lagi? Aduh ntar lu. Kalau masalah relik pasir mah gila. Gua mau keluar nih, cepetan ayo. Jangan nunggu lagi. Gua mau bolos nggak boleh anjir. 姫子、幼児ちゃん、タムね。そっちの旅は順調？ Oh うちは ini 元気に行ってる lanjutannya. から安心してね。 Lanjutan yang si itunya. 最 Oh. 近奇妙な縁で2人の運気剣士の弟子になって剣術を教わることになったんだ。 Oh ini lanjutannya. 師匠の1人は前に会ったことのある元凶で、もう1人は泉州主命の海燕将軍の孫弟子の雲里って子だよ。 Anjay. 2人ともすっごく厳しくて、今は剣の修行の辛さを身をもって実感してるとこ。 Bagus 本 deh. 当はあの子も巻き込もうとしたんだけど、 Oh enggak lah 嫌だ ngapain? って言われちゃって、代わりにタンコを引き込もうとしたら、今度は元気な師匠にダメって言われちゃった。 Wow. でも大変だからって逃げようと思ったことはないよ。たった数週間でうちの剣術は飛躍的に成長したしね。2人の師匠もうちを世にもAh, iya, 剣術の biasalah. 奇才だって言って、 Iya. 我 Iya. 先にって感じで、それぞれの方法でうちを指導してくれてるの。 Bisa 2 dimengerti, 人 bisa の師匠 dimengerti. の熱心な指導のおかげでうちの剣術もだいぶ様になってきたから、 Ya 列車に戻った semangat. ら見せてあげるね。 Bagus 楽 bagus. しみにしてて。 Ya. それではお返事待ってます。美月なのか。 Salam hangat. Yeay. Apa tuh? Radang sendi di siku. Waduh, segitu keras ya kah?
Yeay, libur. Libur nggak? Libur Maret, libur gitu. 双剣を操る技術もだいぶ上達してきたね。これなら演武天霊で誰と戦っても見劣りすることはないんじゃ Nice ない gitu. かな。 Oh. 期待してて。演武会場で腕前を披露してきっと勝って2人を安心させるから。 Semangat Maret. まさか数週間でここまで様になるなんて。昔おじいちゃんが憲法を教えてくれてた時いつも満足そうに笑ってたのを思い出すな。 Itulah rasanya menjadi guru, Yunli. 本当に満足して笑ってたならいい。 Ada yang ini malah meremehkan. うるさい、もうどっか行って。 Ada mulai gelut lagi kah? うち Udah がここ guys, まで udah 来れ guys, た udah のは guys. 2人の師匠の教え方がうまかったおかげだよ。双剣はある程度扱えるようになったし。 Yang ini berisik, もし yang ini もっと技 berisik. 術を学びたい Nah, ini rasa pengen gue 他の cekek. 選手の Ini 剣 nggak 法 bisa. 感覚を Ini 磨いて nggak bisa gue cekek. 思うよ。 Ini bisa gue cekek. Kalian pilih yang mana guys? Rasanya pengen gue cekek. Oh. 選手の剣の中で一番強いのってどれ？短剣、 Sama aja. 中剣、 Pusing gua sama-sama pedang anjir. 一番強い剣なんてない。いるのは最強の Tuh, 剣士だ betul, け。 betul. あなたの元凶師匠は何本かの秘剣を操るのが好きだけど、 私はたった一本の剣しか使わずに探偵して Tolong 彼 jangan にギャフンと言わせ diingetin. たでしょ。第一に僕はギャフンなんて言ってない。第二に君なんか僕の相手じゃない。第三に誰が Para 誰を bucin ギャフ ini ンって bisa 言わ diam せられ gak る sih anjir? か試してもいいんだけど。 私が勝ったら Guys, あなたはお guys, となし guys. く演武天霊の演武台から降りること。 Guys, いい？ Maret, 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 maju Maret. Ayo tuh, pertengahan, pertengahan. Guys, guys. なんでまた喧嘩になっちゃうの？ここ最近は仲良くなってきたと思ってたのに。 Tahu nih. Oh, jauh Q. 演武台で勝負する予定だったラフと主命の将軍の皇帝がなぜか協力して弟子を取ることになったと聞きましたが噂は本当だ。 Yang ini malah kayak berasa kesenangan. Bocah. 演武天皇の Udah 開催 guys. 日は明日に迫っているというのにどうして自分の腕を磨くのではなく人の Disuruh sama tetua Huayan, disuruh. あなたはそうだ、妖精から来た桃色狐。 Hah? Rubah berbulu merah naon anjir. 何を言ってる Anjir. んですか？君の毛だって桃色じゃないですか。 Itu beda. Jangan disamain. 妖精の将軍の意志をしています。 Oh gitu. Oh iya, salam kenal. わかった。あなた妖精が派遣した演武天霊の戦士でしょ。だからここに来て私たちの技術を盗もうとした。 Anjir, 違う。 mulai dituduh macem-macem. 違いますよ。僕は武術には詳しくありませんから。ただ将軍に言われて公務の手続きをしに来ただけで、君た Aku ちの邪 pergi. 魔をする Jadi dia datang cuma buat salam doang 突然すみ anjir. ませんでした。では、もう行きますね。 Gitu 剣 dong. 術に詳しくないのに、どうしてさっき笑ってたの？はあ、ただ何を学べばいいのか迷っている美月さんに共感してつい声をかけてしまったんです。 Bisa gitu ya. 僕の経験から言えば肉切り包丁、片刃包丁、刻刃包丁、彫刻包丁はどれも同じ包丁ですが、料理における炒める、煮る、揚げるといった Dia mulai membicarakan それぞれの包丁 apa namanya pertarungan bersama dengan masakan anjir. どう使うかは各食材の特徴 Tolong jangan menggunakan bahasa yang tidak aku mengerti lama-lama. 2人の剣術の授業を
食材に合わ弟子の才能に合わせてより適した調理を Oh, dia lagi ngasih wejangan. Ah, 彼女の成長スピードも上がるのではないでしょうか。 Tadi ngomong apa lagi? 例えばチキンナスは揚げ物、赤雲唐辛子は炒め物、鉱石牛肉は煮込み料理に適していると言われています。 Bajingan, gue jadi lapar bacanya. 食材の発掘ではなく弟子の才能を発掘することも師匠の仕事のうちということですね。 Ya Okio bisa diam nggak? Gue lapar baca tuh apa baca cetan ini ya. Aku jadi lapar kan? Gue jadi lapar. Gue tahu perasaan lu Marat. Bahkan cetan itunya nggak bisa diubah. Aku lapar. Tahu. ただの Emang 例え lapar 話 ya. ですよ。僕が師匠から学んだのは戦士派という妖精独自の医術で食で病を治療することを好んでいるので Oh gitu ya. ことも少し Bisa だけ知ってい gitu. るんです。つまりあなたは将軍の料理人ってこと？ Intinya. Betul. 医師です。 Ahem, 医師になり harus たが itu. らない料理人は将軍の幕僚にはなれません。いえ、いいでしょう。僕のことは料理人 Ah だ iya iya iya. と言ってください。 Intinya gitu, intinya gitu. Iya iya iya. 君たちの目を見れば僕のことを武術を語る貧弱な文人だと誤解しているのは分かります。ですが殺人術に詳しくないわけじゃないんですよ。 Ah iya juga sih. 医は殺生一体の技術ですから。 Ah ya udahlah, intinya lo kesini ngapain sih anjir? Ngasih wejangan, ngasih nasihat atau apa? この人なんで突然子供と張り合い出したの？ Nggak tahu anjir. 君たちは僕が持っているこの薬が Enggak tahu. Kenapa gua harus tahu? 知らない。これは腸地酸。 Hah? 外域の珍 Sambal しい dus? 植物。幼い時から Ekstrak dari 抽出 bunga した成分を eksotik. 濃縮 Ya した bro, 薬液です。 anjir. Kayak nama meme ya. そう Racun. ですね。医者の意志次第で毒にも薬にも Hah? と言っておきます。これがあれば患者の折れた骨の髄を洗浄するとき、 Wow, kenapa jadi ngebicarain hal yang jadi kayak gini ya? 敵で痛みを感じなくさせられる。ですが Desga? 濃度を高め投与する量を増やせば代謝が落ち Waduh. 血液が凝固しなくなり五感が失わ Waduh, れる。 wow, kenapa jadi kayak bahas gini anjir? 残されない Woi, anak siapa ini anjir? Fei. それを Dokter lu bawa anjir, kenapa jadi bahas yang serem-serem, Cok? これ Fei, dokter lu. 殺すこともできる。君たちが握っている剣よりも Astaga, ずっと Moza teman lu lepas. Fei, dokter lu nih membawa bencana anjir. 剣で勝負を決めたいな。Tahu ah, capek gue ini anak lepas anjir. 確かにあなたを誤解してたみたい。あなたは貧弱な文人じゃなくて Penjahat 恥 ini 知らず sebenarnya な ini. 文人だった。 Licik sih, licik gue nyebutnya. おやどうしたんです？急に人をけなしたりして。 Enggak. Itu udah ngasih kesan pertama yang cukup mengerikan. Sebaiknya lu kembali aja udah. 昇級さん、毒の話をするとき興奮してたよ。正々堂々として Iya るのが juga 卑怯 kan. なのか。 Emang udah agak ini. 仮に今生きている卑怯者と正々堂々とした死者がいるとしましょう。死んでいる人が生きている人を卑怯だと訴えるには Jadi maksud lu terhormat dan berbudi gitu? Pilih. 晩年が無に帰す生き延びることが唯一の道理なのですよ。戦場から生きて帰った人は全ての価値が再定義される。正々堂々としていようと陰湿で卑怯であろうと Jadi からすれば大した違いはありません。
昇級さんは僕と雲里を甘く見てるみたいだね。僕たちはまだ子供だけど戦場に出たことはある。 Anjay, membela satu sama lain. これは失礼ですが、それなら演武天霊がただ会場のにぎわいを競うものであることも分かっているでしょう。 Waduh, waduh, waduh. 演武天霊の森人に選ばれた時、僕も将軍に聞いたんだ。運気軍の本分は戦場で敵を撃つことなのに、なんで演武台の上で剣を振るって観客を喜ば Wih, せなきゃ apa いけ tuh ないんだ jawabannya って。 apa-apa? Apa tuh? 将軍は戦場で剣を振るい、演武台の上で剣を示せ。一振りの剣を抜くことで100振りの剣の矛先を収めさせるんだって答えてくれた。 Terus? 演武天霊は武徳を示して方々に盟友を作る絶好の機会だ。天霊の中で剣を抜いたり掲げたりしても、それで誰かを傷つけたりはしない。 そうすることで剣だけじゃなく運気軍の武徳と意義を示せ Bijak, るんだ。 bijak. Wih, gila. Bijak yang sebenarnya, guys. 話は確かに理屈が通っていますね。僕が浅はかでした。元凶君、実は僕ラフに来てしばらく経つのですが、まだ今回の演武天霊の会場 Nah, を lain 見たこと kali がないです。 belajar lah sama anak muda ini. 君の話を聞いて興味が湧いてきました。もしよければ僕を会場に案内してくれませんか？ Oh? 強砲艦を見に行きたいの？そういえば雲里と美月さんも見たことなかったよね。 Wih, diajak berkeliling. Map baru, 今からみんなを案内す yeay. るよ。 Ekspresi gue bilek. Oh. Udah kak, gue udah boleh keluar. Aku mau keluar. Bentar dulu, gue mau keluar dulu, bisa nggak? Bajingan nggak bisa keluar. Tuh kan, ngambek gue lama-lama ini.